Wah besar. Bro, langsung sikat saja bro. Sebelum terbang kita tangkap terlebih dahulu. Poin lagi. Poin satu lagi. Waduh, gemuknya. Makanannya apaan ini? Pada gemuk-gemuk. Panganannya boy. Waduh, tuh. Iya. Madang. Madang. Telepon rumah, suruh Telepon. masak nasi. Kon gawe bumbu sik. Wis bayang kae wisan. Jan suweger tenan tak sambel.